Bonzour, oditer di newsletter. Azordi mo pou koz lor laviolans domestik e an partikilie bann ka kot enn dimoun li pran lavi de so partner. Dan nou langaz kouran, nou apel sa enn krim pasionel. Me dan nou lalwa, se enn ofans ki bien grav. Zordi mo pou konsantre mwa lor lapros ki lakour pran kan li donn santans dan bann ka de meurtre. Pou koumanse, enn meurtre, se kan enn dimoun li touy enn lot avek premeditasion. Sa li trouv dan Kod Penal, premeditasion, setadir ki sa akize la, li finn reflesi so lakt e apre li finn touy sa viktim la. Li osi kapav ki sa akize la, li finn reflesi, li finn atann so viktim e lerla li finn touy li. So santans, li bien grav, li al ziska 60 an prizon. Anou pran enn exanp pou nou get lapros ki lakour pran kan li desid santans. Enn lexanp, se le ka de Jogana. Se enn desizion ki lakour finn done an 2019. So referans se 2019 SCJ 314. Dan sa ka la, laviktim e lakize ti konn sakenn depi avan. Zot ti pe res ansam e laviktim ti pe sibir violans domestik depi lontan. Li ti mem gagn enn protection order kont sa akize la. Malgre sa, lakize pa finn respekte sa protection order la e li finn desid pou touy sa viktim la. Li finn atann laviktim e apre enn diskision, li finn trangle laviktim avek enn difil elektrik. Lakour ti donn li 38 an prizon. Anou get bann fakter ki lakour finn pran an konsiderasion pou li deside komie letan li ti bizin donn sa akize la pou al pase dan prizon. Lapremier soz ki lakour li gete, se lasitiasion de violans domestik a Moris. Lakour finn note dan sa exanp la ki laviolans domestik li pe ogmante a Moris e bann ka kot bann dimoun pe perdi zot lavi, li pe ogmante. Lakour finn konstate ki bizin avoy enn signal for pou ki dimoun realize ki lasosiete pa pou toler violans, espesialman kot bann dimoun pe perdi zot lavi. Ladeziem soz ki lakour finn obzerve, li finn dir ki dan sa ka la, plis ena britalite, plis santans pou for. Dan lexanp ki nou finn trouve, sa akize la, li finn trangle laviktim e li ti mem kasiet lekor de laviktim. Trwaziem obzervasion ki lakour finn fer, se ki eski laviktim li ti sibir violans domestik dan lepase avan ki sa meurtre la finn arive. Dan lexanp de Jogana, sa akize la ti deza bat sa viktim la. Li mem pa finn respekte enn protection order ki ti ena kont li. Kouma nou pe trouve, lakour finn pran tou sa bann konsiderasion la e li finn deside ki bizin avoy enn santans ki serye, parski sa ofans la mem li bien grav. Se pou sa ki lakour finn donn sa akize la 38 an de prizon. Laviolans domestik, li kapav koumans depi enn kalot, me li kapav fini par enn dimoun perdi so lavi. Kouma nou trouve dan sa exanp la, lakour konsider sa bann akt la kouma bien grav. E le signal, se ki laviolans domestik, li pa pou tolere dan nou sosiete. Mersi.